Kula mutru ilo amba kashindre yadifayi haki zahe ha ushashi wa maarifa au ha shifeli, atsojua asaidiwe ha ndzia za sharia. Moni vavo, trongo mbili de ya lazimu azifanye. Ya handra requête, lini barua wa djimaza wa mutru unu au waye mwenyewe, alazimu alihangihe, alivelehe ha hakimu. Ilazimu avinge certificat médical yahangilwa na twabibu aliwo harimwa ilisti ya dhwamana mbole wa mahakama. Ya vili de inihirwao signalement. Mutru mauri twabibu au mutru afanyao hazi ya usaidia wanadamu, de watsojudzao mwenshiwo wa mutru ule alazimu asaidiwe mbeli za dhwamana mbole wa mahakama. Mbole wa mahakama wakati yo, de alazimu ave amuri hakimu wahifadhiwo wantru kawadzishindri au walio na shifeli. Harimwa mwendeleo wa signalement, hakimu atsojua atowe kartasi ihirwao sauvegarde de justice. Aamurishe mketio wa mutru unu moni na hifadhi ini, neka vwa trongo muhimu ya lazimu ifanyilwe, kaitsoshinda yalindra mwiso wa utunduzi. Moni vavo, mutru wa hazi alo na ujuzi za trongo mauri de zini, au mdjemazahe wa mutru atsojua avolwe zidhwamana. Ujumwa vavo, hakimu atsovulikia mutru lazimu asaidiwe pvamoja na wadjemazahe. Iyo de ihirwao audition. Mwonano unu utsokiri ufanyishihe mahakama au ha mutru unu ahifadhiwao. Hakimu astwalia ya mahadisi, isa atowe satua yahe. Amuhentsi ule muhifadhiwa harimwa ini irongolwao tutelle. Vwa mutru de atsorenga udhwamana zahe na ufanya trongo zahe. Au curatelle de usaidia na utunda trongo zahe na ufanya zitrongo wa uwaili. Harimwa trongo mbili zini, umngalio unu uoka harimwa mida ya maha 5. Hakimu atsorenga mutru moja au wantru wengi harimwa udjama wa mutru ule. Au mutru alo na ujuzi wa hazi ini ahirwao mandataire judiciaire. Mutru au wantru hakimu atsowatsahua de walazimu wajudze isirikali na zijumba mauri CAF, EDM, SMAE, MDPH, impôts. Wantru wanu walazimu wavelehe stishihada ivenuwao mali na ndjema mutru unu alo nazo. Na iyo harimwa mida ya mezi 3. Wantru wanu tsena walazimu wavenuwe imali mutru unu aiparao harimwa mwaha. Wanyesedze na mrumilishio ya mali zahe moni mwa ini irongolwao compte rendu de gestion. Hakimu atsojua atrie ndziani mkataba wa mara moja ini irongolwao sauvegarde de justice. Ha ufanya shitru airongoa harimwa ikaratasi ile. Harimwa mwana mida mshashi ya mwaha moja itsokiri iregezewe tsena mara moja tu basi. Mtsojua mpare maelezo zaidi harimwa pia maelezo yani mbeli za mahakama au CDAD, na tsena mbeli na shikao UDAF na Mlezi Maore na wanu wasaidiao wakazi.